Jack habitait sur une colline pas très loin de la ville. Il vivait dans la ferme construite par ses ancêtres lorsqu'ils étaient arrivés par bateau. Il connaissait ses terres, il y était né et il y avait même fondé une famille. C'était des gens bien, et lui-même était ce qu'on appelle un homme bien. C'était un gens bien. D'aucuns s'accorderaient à dire qu'il était d'un naturel calme, tendre et généreux. Il avait vécu dans la foi et pensait que Dieu avait un plan pour chacun de nous. Mais le Seigneur est farceur. Le destin d'un héros se résume parfois à une paire de bottes, arrachées d'une main féroce par les pires ordures. En l'occurrence, le shérif de la ville, John Bernard, couramment surnommé John Bernard le salopard ou John Bernard le charognard. Et pendant qu'il ravalait son bulletin de naissance au milieu des poissons pour une paire de bottes à 3 dollars et 58 cents, le shérif lui repartait vers la ville, ou d'autres encore redoutaient de l'y voir traîner ses sales bottes terreuses. Du shérif, le faire valoir de John Bernard. Son tempérament est excessif, en vrai c'est un sale charognard. Un gros sadique bourré d'orgueil et une haleine de peau des morts. Son étoile attire le mauvais œil et moi forcé d'être au rapport. Genre comme un but pouvoir, si tu garmailles sur les talons, il fout la tête dans la broie et va traîner par les jalons. Et si tu prends pour Lucky Luke, tu finiras dans un cercueil avec une balle dans la nuque en guise de linceul. Je vois bien tout ce qu'il m'a anigant. Sur le souffle, ce bon poivreau ne fait jamais dans l'abstinence. Ce vieux tartuffe arrogradé a plus de vis qu'il en a l'air. Tous les pandards du comté le cussent leur liste et dents par terre. Il leur prend du caboulot, la laine sale, l'œil bovin. Moi je vois tout de mon piano, les sous-tables, les potins. Ça traque le con de crachoir et les paluches baladeuses. Toujours prêt à la bagarre pour une greluche michetonneuse. Il descend les hautes hausses comme des bouteilles de sky. Et quand il a sa dose, il believes he can fly. Il règle jamais son ardoise malgré mes multiples révoltes. À chaque tentative, il me toise et me fait goûter de son colt. Il taloche les mômes, la clique les barres, pisse dans les poings et s'endort au comptoir. En vrai, ce Marshall est un tocard, allez demander à mes clients. Tout le monde rêve de foutre au mitard, c'est étoilé, c'est les puants.
Cassis, c'est quoi ces costumes? D'accord, on est déguisés en pirates. Mais putain, mais c'est un western, t'as déjà vu des pirates dans un western? C'est des cow-boys, connard. Vas-y, dis-lui, toi. Mais nous, avec les collègues, on voulait les pirates. Mais putain, mais barrez-vous, faites chier les bassines, cassez-vous du plan. Allez, on enchaîne, plan suivant. Les putes, vous placez. Allez, on se place, on se dépêche, on se dépêche, on se dépêche, on enchaîne. Les techniciens virent le décor. Ok, placez-vous, c'est bien. Un peu plus de tout à gauche. Voilà, parfait, on y retourne, action demandée. Action. C'est le genre de gars qui te regarde jamais dans les yeux. Le genre de gars enfoiré de fils de... Le genre de gars qui se met dans la vitrine, il prête à ta meuf et ses copines. Il a mis trois de mes filles en tape, mais va falloir penser à payer un an. Le genre de gars qui te promet la lettre, qui t'invite au resto mais qui a jamais une thune. Il lui a promis l'amour éternel et quand il la trompe, c'est sa faute à elle. Il a des enfants dans tous les villages, une légende a mis le gars, c'est un mirage. Et vos gueules les trompettes. Moi il m'appelle Gringos Burritos. Le type bronzé d'à côté qui sort les tacos. Il fait que je suis pas chez moi, que je suis différent. Un peu comme un genre de chinois, un ninja du Pérou qui brise des briques entre ses genoux. Habite en coloc avec ses poux. Ta place est en enfer avec les roues. Et calmos muchachos, viens pas me casser les nachos. Toi t'es le descendant d'un Irlandais viking. T'es venu troncer sa cousine dans le Wisconsin. Alors c'est pas ta star. Qui ramasse ton crachoir. Ici c'est trop le bâtard. Organiser un véritable carnage.
Il a du bon pour les affaires, ce shérif. Pas vrai, Jean-Jacques? Mais oui, mon petit Corbac. Mais quand le vent l'emportera, tout disparaîtra. Le shérif s'expire la loi, mais pas moi. Chouchou, prends ta place, c'est ton moment. Vas-y. Vole, papillon. Attention, le gosse. Non, mais c'est quoi votre problème, là? En fait, on en a marre de se faire baiser sans être payé. Ouais. Eh, le whisky non plus, il est pas gratuit, hein. Faut le payer, moi aussi, hein. Ouais. On s'en fout, de toute façon, ton whisky, il est dégueulasse. Qui a dit ça? Qui a dit ça, là? Ouais. Ouais, tu l'as. Ouais. Il a raison. Ouais. Et puis, il faut construire un mur. Parce qu'il y en a marre de tous ces Mexicains et tous ces Indiens qui viennent voler notre bétail sur nos terres. Bon, d'accord, mais il n'y a que les intérêts de ce fondu de merde. Protéger, pas la population, y en a marre. Alors ça donne quoi? Bah, je sais pas, j'arrive pas à entendre. Tiens, je fais ça. Faut qu'on se barre, je pense. Donne-moi tes billets. Donne-moi. Donne-moi plein. Allons, allons, mes amis, je suis de votre côté, le garant de votre intégrité. Sans moi, c'est l'anarchie. Et je ne laisserai pas la justice devenir un pouvoir. Alors, je vous apporte la sécurité. Des choses concrètes. Du jambon. Du fromage. Des choses très concrètes. Du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif! On veut du goudron et du goudron, du goudron, du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif! On veut du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron et des plumes pour le shérif! Du goudron, du goudron! On veut du goudron et des plumes pour le shérif. Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif. On veut du goudron et des plumes pour le shérif. Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif. On veut du goudron et des plumes pour le shérif. Du goudron, du goudron, du goudron et des plumes pour le shérif. On veut du goudron et des plumes pour le shérif. C'est moi qui fais.
Je suis même pas sûr que ce soit les Psycloques les pires en fait. Typiquement, c'est de la merde aussi. Oh, et puis Wordia.